Gestiona los pedidos online de tus clientes en WhatsApp con nuestro sistema Fogata Commerce. Cada sucursal, tienda, agencia u oficina ingresa con su propio usuario y su respectiva contraseña. Luego, dale clic al botón Iniciar. En el lado izquierdo siempre encontrarás el menú principal con todas las secciones. En la sección Productos podrás agregar, editar o actualizar cualquier información. Puedes filtrar por nombre, negocio sucursal, precio y categoría. Cada producto tiene su propio nombre, pertenece a una sucursal, tiene su propio precio y pertenece a una categoría. Puedes desactivar cualquier producto que desees. Además, edita o actualiza cualquier información de cada producto. Agrega un producto nuevo cuando lo desees. Nombre y descripción del producto. Cambia el negocio o la categoría a la que pertenece el producto. Agrega o actualiza la imagen del producto junto con su precio respectivo. Además, selecciona los atributos correspondientes a ese producto. Gestiona los pedidos online de tus clientes en WhatsApp con nuestro sistema Fogata Commerce.